Ija otwombekyere Akyera, hati reka twombekyere Bishungwe. Ogundi omwaka eguma neerenzyamu ahabw'okuba byona tibirikwija murundi gumwe. So omurimo gwanyu abashomesa, omurimo gwanyu abazaire n'okureeba ngu mwaguma mwaguma eki eki mubaire nimukora n'ekintu kikuru munonga munonga. Kwa staff, itwe na headmaster waitu n'abazaire baitu nitukora ekintu kimwe kandi kitureetera ekintu ekirungi twena nk'eki twareeba eizooba eri eki twajagurizamu. Omu kwongyera ahari ebyo, okushanga abashomesa nibamanya eky'okukora kiine obuzaare n'eki naanagambireho, obutarwana itwe nka sitaafu kushanga twena turi omuntu omwe ahabw'enshonga twashanga turi sitaafu nitwebaganisamu, noija kushanga buri omwe naakora ekye kandi ekitaraije kureeta obuhanguzi omu ishomero ryaitu. Mbwenu hati twanituheereza, twanitusiima abaana abaakozire gye n'abashomesa baabo na n'entire community ahabw'okutusapotinga. Kwonka mbwenu niinyenda kuhiga abaana abaaruga aha aha ishomero bakagyenda bakaza omu mashomero agandi. Nk'eki ntaaha ningamba, they must maintain discipline, discipline and hard working. Ebyo ebintu bibiri nibiija kwija kubahitsya ahi barikwenda kuza. Kandi hati abo abaana baitu abaaza omu Kyamushanju nainga shi abagiire omu Kyamushanju, eky'okubanza nayo discipline is a must at our school and hard working. Abashomesa beehaireyo, beehaireyo okubashomesa gye munonga. Eishomero ryaitu, eishomero ryaitu nitubashaba abazaire kutusapotinga. Oku okwo okujaguza okwaba kuriho kwona kukaruga aha maani g'abazaire, abaana n'abashomesa. Mbwenu bongyere, bongyere batusapotinge, we shall make and we shall do at our best and I think next year we shall be here for the.